مولاي صل وسلم دائما أبدا Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul li jahi sayyid rasulillah hadrati muallif hadzal kitab Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid wa khususan la hadrati Abu Yahya Sayyid Dahlan wa Abu Ya Muhammad Kamal Fawi Syifa wa ummina Khalifatuz Zahra wa ila asadidina minhum al-Ustaz Ahmad Ridwan Hashim wal Ustaz Tahir Ustaz Mahmud Qadi wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Al-Rasyid yang sedang beriktikaf di dalam masjid. Pada kesempatan malam hari ini kajian kita rutinan saking kajian tasawuf atau kajian akhlak, kajian tazkiyatun nafas dengan mengkaji kitab yang disusun oleh guru kita Habib Umar bin Hafid yang berjudul Is'afu Talibi Ridhal Khallaq Bibayani Makarimil Akhlaq, masih seputar pelajaran yang ke-26 saking kitab niki, bahasan tentang perilaku atau akhlak al-ukhuwah fillah, persaudaraan dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada pertemuan yang lalu kita membahas menjelaskan tentang ukhuwah fillah, persaudaraan karena Allah, persaudaraan dalam taat kepada Allah itu dibagi menjadi dua. Yang pertama adalah persaudaraan secara umum, yaitu persaudaraan sesama umat Islam ataupun sesama umat yang beriman, percaya kepada Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan Al-Qur'an surat Al-Hujurat ayat 10. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhwaikum." Bahwasanya orang mukmin satu dengan mukmin lain itu adalah ikhwah, seperti saudara kandung. Maka fa aslihu baina akhwaikum, maka islahkanlah, damaikanlah jika ada satu pertentangan di antara saudara-saudara kalian. Lalu yang kedua, kata Habib Umar, wa ammal khossatu fahiyallati takunu bi'iqdin wa jazmin baina muta'akhaini fillahi wa mutahabbaini fillahi ta'ala ala wajhil khusus. Sedangkan persaudaraan karena Allah, persaudaraan dalam taat kepada Allah secara khusus adalah persaudaraan yang diikat, yang ditetapkan di antara dua orang atau lebih dengan cara yang khusus pula, seperti yang dilakukan, diajarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW ketika baru masuk ke kota Madinah. Beliau mempersaudarakan
antara sahabat Muhajirin dan Ansor. Dan itu merupakan satu pelajaran kepada kita semuanya selaku umatnya, dan lewat hadis-hadis yang lain Rasulullah juga mendorong kepada kita semuanya untuk punya saudara fillah. Ya. Bahasanipun menawi panjenengan merhatosaken kegiatan yang diadakan atau diisi oleh Gus Ali. Ya, biasanya Gus Ali niku tak terakhir sak mantune ndonga ngoten, mugi-mugi Gusti Allah nektiraken kita sedaya dados dulur donya akhirat. Nggih. Niku maksudnya akhun fillah bimakna khusus. Ya, tidak hanya sekedar saudara karena hubungan famili, tetapi persaudaraan yang dibangun atas nopo? Atas kebutuhan kita terhadap Allah, kebutuhan kita terhadap ridhonya Allah Subhanahu wa taala baik di dunia maupun di akhirat. Ya. Kalau bahasa gampangnya Gus Ali pakai bahasa ngoten niku banyak sebenarnya. Gus Ali kadang-kadang sanjang nopo niku wonten dasare. Nggih, gubuk bambu eling pati, napa kok eling pati. Nggih niku wonten dasare. Ya, zikrul maut dan bahasan kitab niki sudah pernah kita singgung, kita bahas ya, ada dasarnya semuanya. Nggih. Dan itu yang diajarkan Rasulullah. Orang-orang Muhajirin, orang Ansor, Sayyidina Abu Bakar kalian sinten. Kalau ini kita singgung Sayyidina Abdurrahman bin Auf dengan siapa? Sayyidina Sa'ad bin Ubadah. Jadi Rasulullah mempersaudarakan antara Muhajirin dan Ansor ini orang-orang yang memiliki karakter yang mirip. Bahasane ngoten. Sayyidina Abdurrahman bin Auf tiyang sing sugih dan seneng berjuang dipersaudarakan dengan Sayyidina Sa'ad juga seperti itu. Ya. Sayyidina Abu Bakar tiyang sing loman, tiyang sing sabar, gitu dipersaudarakan kalian niku sami ngoten. Ya, secara umum dipersaudarakan dengan orang-orang yang karakternya mirip. Karena kecenderungan ketika kita bergaul dengan orang-orang yang punya karakter mirip ini lebih mudah. Jangankan kita membangun persaudaraan seperti itu. Kadang-kadang kita ketemu di jalan, ya, kita naik bis, kalau punya kesenangan yang sama itu gampang nyambung. Kita contohkan panjenengan nopo ngantun tanglet, dan itu merupakan adab sebenarnya ya, adab tata krama yang diajarkan oleh orang dalam agama Islam. Kalau kita melakukan perjalanan jauh, ya, kita niki disunnahkan untuk ngobrol dengan orang yang ada di samping kita. Kalau tidak kenal, ngapunten. Kalau kenal mungkin sudah wajar orang kenal. Mosok jenengan kula kali Ayub perjalanan jauh saking mriki ten Semarang meneng-menengan tok kan nggih mboten mungkin. Nggih mesti nggih ngobrol-ngobrol titik-titik. Tapi bagi orang yang tidak kenal, kita ini ada sunnah diajari Kanjeng Nabi untuk saling ngobrol. Bahkan dalam satu hadis beliau menyebutkan termasuk kerugian besar, termasuk perilaku yang buruk ketika dua orang melakukan perjalanan bersama dan masing-masing tidak tahu nama dari orang yang ada di sampingnya, mboten dijak kenalan. Nggih. Niki termasuk perilaku yang buruk dalam Islam. Ya, karena itu kalau kita dicontohkan kados niku wau ten pundi perjalanan jauh mriki Blitar Pak bis terus ketinggal nopo nggih seumpami yup ngapunten sing nyuting lapo Gusti yoga kula niku nggih dungaren tumut tiga-tigane biasane mboten purun. Zaid apa mau ya pelali aean apa di jalan kita melihat satu kejadian seumpama nih kejadian nopo meningali warung seumpama apa rame niku anu warung setas buka anyar warung nopo niku warung bakso sami-sami seneng bakso niku mulai sampai Malang sampai Blitar ngomong bakso tok keturutan jenengan nggih lek kula ngoten bakso sing paling enak menurut kula di Malang niku bakso niki lho eco ta sering nate nyobi kula lek kula bakso niki wis niki terus niki bakso niku sing niki bahas bakso tok sampai karena
kecenderungan yang sama ya. Bahasanipun Kanjeng Nabi ten satu hadis, al arwahu junudun mujannadah. Setiap ruh itu seperti tentara yang berbaris. Artinya tentara berbaris ngan ningali ten TV napa ningali. Ya, tentara niku berbaris sesuai dengan napa napa ini senes pangkat ya napa ngapunten bidangnya masing-masing ya. Oh ini pasukan infanteri, infanteri podo-podo melaku, cuma oh ini bagian nopo sing penjinak ranjau, nggih sak kelompok penjinak ranjau sedaya. Oh niki bagian penembak jitu, sniper dhewe. Niki sing beto basoka, mboten campur aduk dados tunggal. Nggih. Jadi bahasanya Rasulullah kalau menggambarkan seperti itu. Ruh setiap orang mukmin ya, itu akan mudah nyambung dengan orang mukmin yang lain ketika dia punya karakteristik yang sama ya. Makanya kenapa Rasulullah mempersaudarakan sahabat Muhajirin dan Ansor seperti itu. Dan diantara itu semuanya ada satu yang Masya Allah ya. Dalam artian Masya Allah ini, Masya Allah niku apapun dikehendaki kelan Gusti Allah. Ketika Rasulullah mempersaudarakan Muhajirin dan Ansor, ada satu orang yang boten asal bagian. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, pokok sahabat-sahabat yang dinas dalam hadis ini dijamin masuk surga, semuanya ini sudah dapat saudara. Sayyidina Bilal niku lho angsal. Nggih. Wonten setunggal boten angsal, yaitu Sayyidina Ali. Sayyidina Ali boten angsal piyambak. Iki tak dulurno mbek iki, sampean anu ya dadi dulur iki, pun diangkat saudara, wis ngono wis kenalan, wis jagongan sik wong loro. Nggih. Ingkang Sayyidina Ali niki mboten angsal. Lajeng beliau mengatakan, "Ya Rasulullah, akhaita bainal muhajirin wal ansor, wa la tu'akhi baini wa baina ahadin." Engkau mempersaudarakan sahabat yang hijrah dengan sahabat yang memberikan pertolongan terhadap orang-orang yang hijrah. Sementara engkau tidak mempersaudarakanku kepada siapapun. Kata Rasulullah, "Ya Ali, anta akhi fid dunya wal akhirah." Ali, sampean iki dadi dulurku dunya akhirat. Genah, Pak. Semua dipersaudarakan, sedangkan Sayyidina Ali dipersaudarakan dengan dirinya Rasulullah sendiri. Ini artinya dari peristiwa ini kita bisa mengambil pelajaran persaudaraan itu tidak harus berbeda tempat, tidak harus berbeda asal. Muhajirin kali Ansor kan beda asal. Muhajirin itu orang Mekah, Ansor ini orang Madinah. Tapi Kanjeng Nabi dengan Sayyidina Ali sama-sama orang Mekah. Bahkan lebih daripada itu, beliau ini kan pernah nopo berarti? Lek cara keluarga nopo? Misanan, nggih ya? Misanan, ya. Lah wong Kanjeng Nabi niki putrane Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah niku putrane napa? Sayyidina Ali putrane Abi Thalib, yang dua-duanya niki putranya Abdul Muthalib ya, sama-sama jadi putranya Abdul Muthalib ya, Syaibah ya. Abdul Muthalib niku asmo nama aslinya Syaibah niku artine rambut putih, uban nggih. Syaibah tiang Hadramut, tiang Tarim dalam bahasa lahjah nopo lahjah logat orang Tarim secara umum niku kadang-kadang kata belakang fathah itu dibaca imalah, walaupun mestinya ndak imalah niku dibaca miring, baca ya. Madrasah sanawiyah, madrasah sanawiyah, madrasah aliyah aliye. Ikut yang Tarim ngoten. Syaibah dipetoten Malang dados ebes nggih, asale bahasa Arab Pak. Syaibah nggih. Kakeknya Kanjeng Nabi yang bernama Abdul Muthalib itu nama aslinya Syaibah, uban, si rambut putih. Kenapa? Karena ketika beliau lahir bayi niku wonten rambut putih ini
Mboten rambutnya putih sedaya mboten, wonten rambut putih ini. Akhirnya dipanggil Syaibah. Nggih. Cuma dilem kali dulur-dulure. Makanya disebut Syaibah al-Hamad. Syaibatul Hamad. Syaibah yang terpuji. Ini nama aslinya Abdul Muthalib. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib, yang nama aslinya siapa tadi? Syaibatul Hamdi bin Hashim bin Abdi Manaf. Hashim kali Kanjeng Nabi berarti nopo? Pernah nopo? Mbah apa ya? Buyut ta? Nggih, buyut. Abai mbah niku buyut nggih. Nggih. Hashim niki ketika melakukan perjalanan dagang menuju Syam, menuju Syria dan mampir ke Palestina dulu. Sebelum itu beliau mampir ke Madinah. Singkat cerita, di Madinah beliau sempat menikahi seorang perempuan, kemudian melanjutkan perjalanan dagang menuju Palestina. Sampai di Palestina, Mbah Hashim, buyutnya Rasulullah ini meninggal. Jadi kakeknya Rasulullah yang meninggal dan dimakamkan di Palestina namanya Mbah Hashim, ayahnya Abdul Muthalib. Nggih. Mantun niku garwane Mbah Hashim yang dinikahi di Madinah namanya Ibu Salma. Ibu Salma niki ibuke Abdul Muthalib. Ini diparani kalian dulure Mbah Hashim niku wau. Karena waktu di Mekah selain suku Quraisy niki suku pedagang, juga punya kewajiban untuk ngurusi Ka'bah, ngurusi Zamzam. Nggih. Secara umum mboten lek Quraisy nggih lek Quraisy. Lek sing Bani Abdi Manaf niku bagian Sikoyah. Sikoyah niku ngurusi Zamzam. Mungkin Bani Syams insyaallah niku ngurusi kunci Ka'bah. Sama-sama keturunan Quraisy. Nah lek ngecek ten napa biografinya Rasulullah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay, terus ten nginggil gak ono jenenge Quraisy, ada namanya Fihir. Ya, di antara kakek-kakek Rasulullah ada yang namanya Fihir. Ya, Fihir itu Quraisy maksudnya. Ya. Kok disebut Bani Quraisy kenapa? Ya, karena di antara kakeknya ada yang dijuluki Quraisy, yaitu Mbah Fihir. Lek dipadosi gak ono sing jenenge Quraisy ya Fihir niku. Ya itu perlu dicek dan kitab-kitab sejarah. Nanti dari situ ada keturunan yang suruh pegang Zamzam, ada yang suruh pegang apa? Kunci Ka'bah. Yang pegang Zamzam, ngurusi Zamzam niku saking Bani Abdi Manaf. Mantune Abdi Manaf ten putranya Hashim. Ketika ditinggal dagang, maka diserahkan ke wakilnya, adiknya Mbah Hashim niki wau asmone Muthalib. Muthalib niki napa? Adiknya Pak Hashim ngurusi tuya niku wau. Dangu mboten wangsul-wangsul Pak Hashim dipadosi, rencang-rencangi sing sampun wangsul saking dagang. Lho sampean gak bareng ngambek cacakku. Bareng cuma cacak sampean mampir nang Medina, jare kate nang dulure dhisik. Terus wonten sing lintune, lho sampean ono sing teko Medina. Oh iya, biyen Cak Hashim tahu mampir dhisik nang kono terus nikah ndek kono. Ambek sapa? Ambek wong Bani Najjar, suku Najjar, jenenge Ibu Salma. Akhirnya wonten kabar malih, oh ya aku sempat ketemu di Palestina, gerah terus saya di kono dikubur, gak balik wis. Akhirnya ambek Ibu Salma duwe anak apa gak ero aku. Erone yo Ibu Salma waktu ditinggal iku hamil. Akhirnya demi meneruskan napa tugas nganu Zamzam niku wau, Mbah Muthalib niki wau ten Madinah madosi garwane Mbah Hashim. Kepanggih Ibu Salma hamil sudah melahirkan anak laki-laki sanjang. Niki ya napa-napa benjing tugase niku ngurusi Zamzam ten Mekah. Jawab Ibu Salma, sampun lari tasih alit si bayi. Barean napa?
Bojo kula Pak Hasim pun sedo, nggih kantun niki pun. Ini kenangan saya dengan Cak Hasim nggih anak niki. Syaibah ini. Ya, saya bawa ke Mekah, jangan masih bayi, dia butuh ibu, butuh orang tua. Tiap tahun diparani kali. Pak Muthalib niki wau dirayu, iki tugasnya luwih gede nek Mekah, ngurusi umat nek kono. Iki tugas yang besar, tanggung jawabnya gede. Balik-balik dijawab, kasih alit, dereng wayahe. Bareng arek cilik gurung iso ngurusi anu sedemikian besar. Sampai tiap tahun dirayu, sampai usia balik, akil balik dirayu, akhirnya purun. Ya, karena sudah dianggap dewasa, purun. Cuman Pak Muthalib waktu marani lagi, bayangannya kados tahun-tahun sebelumnya. Paling aku kok jaluk ya gak dikekno ambek Bu Salma, ambek Mbak Salma gak dikekno, tapi tetep tak jaluk mbek aku. Ya apa-apa tanggung jawab, iki amanahe Mbah kaya ngono, ngurusi Zam-Zam teko keturunane iki. Nggih. Lah waktu ke Madinah terakhir niku cuma kendaraan satu bawanya. Ternyata purun, akhirnya digonceng, Pak. Karena ndak ada kendaraan lain, digonceng nggih gantosan, kadang teng ngajeng, kadang teng wingking. Cuma begitu dekat saking napa mau masuk ke kota Mekah, ponakannya yang bernama Syaibah ini tadi diletakkan di belakang. Lo ngumburi gantian nggih lho nggih. Bareng lampa mlebet Mekah, tiang-tiang tanglet dungaren. Pak Muthalib kok gonceng arek. Biasane gak tahu gonceng arek. Masih anake dhewe gak digonceng. Iki kok digonceng sapa iki? Sinten wingking jenengan Pak Muthalib? Ya. Karena ndak mau ngasih tahu ke orang Mekah secara umum dulu, maunya diberitahukan kepada keluarga besar dulu, sanjang, hada abdi, iki budakku. Warid tiang-tiang, oh Abdul lil Muthalib, hambanya Pak Muthalib. Ruame, oh sing gonceng, dungaren gonceng, abduhu, anu budake, ruame pun. Melebet ten dalem sanjang, iki anake Cak Hasim, akhirnya berhasil saya bawa kembali. Oh ya wis, kayak ono tanggung jawab, kayak ono urusan kunci ngurusi Zam-Zam pun dikenalkan kali keluarga besar, terus diumumaken ceritane ngoten. Beto teng ngajenge Ka'bah disanjangi. Iki anake Cak Hasim sing ngrone Medina, andik mbek Ibu Salma, alhamdulillah berhasil aku rene. Iki engko sing ngurusi Zam-Zam iki jenenge Syaibatul Hamdi. Yang Mekah pun kadung, Abdul Muthalib, akhirnya terkenal dengan nama Abdul Muthalib. Nggih. Niku sejarahnya ngoten. Kenapa Gus kok nyinggung masalah ngono barang nopo? Ini perlu, Pak. Perlu kita sampaikan agar sedikit banyak kita ngerti. Ya, ngerti dan bisa kita jadikan modal niki lho, bahasan nopo? Bahasan al-akhillah al-ukhuwah fillah, persaudaraan karena Allah, persaudaraan karena dalam ketaatan kepada Allah. Napa kok perlu ngoten? Teranten wonten keterangan yang awal di bahasan kita yang pertama dulu, bahwasannya kelompok yang menjalin hubungan saudara karena Allah maupun taat kepada Allah, fillah, akhun fillah, saudara dalam ketaatan kepada Allah. Mereka ini adalah orang-orang yang membuat para nabi cemburu. Di awal-awal singen bahasan kita tentang ini. Anjing Nabi dawuh dalam satu hadis, la yab'atsanna Allahu aqwaman. Sungguh Allah akan membangkitkan sekelompok orang. Ya. Ala manabiril lu'lu'i. Ala wujuhimun nur, mereka akan diangkat dengan tandu-tandu yang terbuat dari cahaya. Saking apike, sampun bayangaken ya apa carane tandu cahaya kan ganok jirime, ganok napa? Ganok barange. Cahaya kan ganok barange ya apa carane iso ditumpaki. Sampun bayangaken ngoten. Nggih. Maksudnya hadis niki saking apike sampai garai tiang-tiang niku ulap koyok cahaya. Ngoten bahasanya, kiasnya seperti itu. Diletakkan di mimbar-mimbar, di tandu-tandu yang seperti mutiara ya, yang berkilauan ala wujuhimun nur, di mana wajah-wajah mereka ini bercahaya. Yaubituhumun nabiyun wa syuhada.
Yang itu menyebabkan para nabi dan orang-orang yang mati syahid niku cemburu. Napa maksudnya cemburu? Hiptoh, kepingin, iri-iri sing sae. Ya Allah, kok dimulyakno koyo ngono mbek Gusti Allah. Laisu bi anbiya wala syuhada. Kata Rasulullah, padahal mereka bukan nabi dan bukan orang-orang yang mati syahid. Ya. Maka datang seorang Arabi, seorang Badui mendekat kepada Rasulullah, semangat mengetahui siapa mereka pingin. Dia merasa aku ya duduk nabi, syahid ya burung karuan aku iki. Aku kepingin koyok ngono iku. Ngedep teng Kanjeng Nabi sampai mendekati lututnya Rasulullah, kola bertanya, sifhum lana ya Rasulullah. Tunjukkan sifat mereka kepada kami. Siapa orang-orang yang sampai bikin para nabi dan syuhada niki iri niku wau? Sinten? Ya. Halihim lana na'rifuhum. Beritahukan kepada kami agar kami tahu, agar kami bisa meniru, kami bisa mengikuti. Qala, Rasulullah menjawab, humul mutahabbuna fillah. Mereka adalah orang-orang yang saling mencintai fillahi dalam taat kepada Allah. Saudara, persaudaraan karena Allah. Min biladin syatta, dari berbagai macam negara. Wa qabail, dari berbagai macam suku. Wa qabaila syatta. Yajtami'una, mereka semuanya berkumpul ala zikrillahi ing atase eling ten Gusti Allah, menyebut nama Allah, fayat gurunahu. Mereka saling berzikir. Kan saged bayangaken niki kinten-kinten kapan kita bisa berkumpul dengan orang-orang dari biladin syatta, dari qabail syatta? Ten pundi, Pak? Ten Mekah, ten Madinah. Tapi mboten wonten napa? Kejengkelan. Mboten wonten napa sing nganu nang awake dhewe niku napa? Istilahnya egosentris. Nggih wis pokok iku duduk iku wong negara ndi, mboten wonten. Ya. Ketika kita ditakdirkan bisa ke sana itu kita saling berbagi, saling berbuat baik, tidak peduli kak wis ndelok, mboten sampai mboten beda-bedaaken iki madhabe opo, mboten wonten iki ya. Ya. Betul-betul terasa kalau kita bertemu saudara seiman, ya. Kalau saudara seiman niku tasik bahasane tasik saudara sing sifatnya umum itu tadi. Tapi ini saudara fillah. Persaudaraan karena Allah, persaudaraan dalam taat kepada Allah. Selintune tiang Afrika nggih la baik Allahumma la baik, tiang Amerika nggih la baik. Nggih sami la baik sedaya. Nggih. Mboten terus di akal-akal karepe dhewe baik iku la apik, terus wong Jawa la sae tadi la sae mboten tetep la baik ya. Nggih. Niki karena itu tadi bahasanya kita merasakan bagaimana kita sama-sama menyembah Tuhan yang satu, mematuhi perintah Tuhan yang satu, mengikuti ajaran saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya ditakdir saged berangkat ke Mekah Madinah, ketemu dengan saudara-saudara kita lillah fillah, persaudaraan karena Allah. Karena itu monggolah kita latihan sejak dini sebelum kita berangkat ke sana. Niki mantun niki wonten saudara kita, tetangga kita mungkin 2 minggu ke depan sudah melaksanakan pemberangkatan haji. Niki kita latihan. Apakah itu latihan bagaimana nanti kita bersikap kalau seandainya suatu waktu kita ditakdir kalian Gusti Allah. Terlepas kalau dereng daftar. Masih dereng daftar. Nggih. Kan kita tidak tahu. Haji nggih mungkin dereng daftar. Umroh nggih dereng daftar, Gus. Dereng mboten enggak ada tabungan. Kita tidak tahu. Tiang ten Mekah Madinah niku undangan saking Gusti Allah. Nggih. Walaupun mungkin kita haji belum daftar, umroh tabungan nggih dereng wonten. Lek Gusti Allah ngersakaken badhe lan napa? Nggih. Sinten sapa ya? Kacuk sapa? Wonten kacuk menawi wonten sebagian panjenengan tepang Budevir nggih, ibuke sapa? Ibuke Mas Hari ya, yang kadang-kadang nyupiri Gus Ali ini.
Niku kan nggih singen berangkat umroh ya mboten bayar, belas mboten bayar. Belas mboten bayar. Nggih. Niku gara-gara wonten tiyang jamaah ten Umi nawari Umi, "Mi kula pengin umroh kali jenengan." Dengan kula bayari, aku pun dasi ngeten. Kapan? Bulan ini, bulan nopo nyebut satu bulan. Terus Umi ningali jadwal. Aduh, ya opo ya, aku ono acara ngene, acara gini. Waktu niku kan Umi tasik nggih pengurus muslimat. Ya opo iki izine ya opo iki? Mboten saged. Akhire tamune niku wau pun lek mboten saged jenengan sinten mawon saking keluargi. Nggih yugane tangleti sedaya sapa bedol umrah, bedol. Kapan nih ini pirang dino? Tanggal piro sampai tanggal piro? Sedaya ningali jadwal. Waduh gak iso, gagalno akeh. Anu wis mboten saged. Sak keluarga mboten saged. Nggih sinten dulur-dulur menawi senes keluarga nggih dulur-dulur itu. Sapa ya? Nggih kados biasa, lek injing-injing Bu Devir niku biasane teng griya mados karak. Mados karak nggih pancen lek wonten napa sekul-sekul sing mboten anu kali Umi terus damel karak sing seneng masak sekul karak Bu Devir ngono. Nggih, padahal niku kena anu anu wis ana karak tak gawone kene tak masakno. Terus Devir, "Yuk sampean gelem umroh ah." Kali Umi dikatakan. Jawabe Devir, "Sapa wong Islam gak gelem umroh iku?" Nggih simpel jawabane. Niki yuk kula niki. Nggih, dulur kula tasik mbak kula. Jenge Umi. Jenge jamaah niku sak kersa pun mi sinten mawon. Pokok kula pun niat berangkatno. Nggih. Yuk iki lho dijak umroh. Kapan? Bulan iso wae lek aku. Berangkat pun budal. Nggih. Ngen tiange tasik wonten kacuk, ngentang lebih. Temen nah sama gak bayar. Mboten bayar. Nggih critane niki wau. Bahkan kalau mungkin lebih diperdalam lagi, nggih. Masya Allah, Devir lek tahatus dinikmah nggih, cerita ten kula, Masya Allah, pancen wong iku kudu yakin le yo. Nggih Bude, ten pundi-pundi tiyang Islam, tiyang mukmin kudu yakin. Lah nggih lek njaluk ngono kudu yakin. Nggih. Aku biyen dikai wiritan ambek umikmu. Saking kepingine haji umroh dikai wiritan, tak lakoni mbek aku. Napa wiritane, Dik? Mekah Madinah tanpa bayar. Saestu, Bu. Devir niku wiritane niku, mantun salat wis karepe niku ya Allah budal nang Mekah Madinah. Nggih napa niku bahasa guyon napa ya napa kali Umi. Ya apa carane sebelum Mekah zaman wiritan yuk Mekah Madinah tanpa bayar. Nggih diwirit temenanan. Mantun salat Mekah Madinah tanpa bayar, pas Indonesia ngoten. Dadakno aku budal temenanan le. Karena saking yakine mantepe. Niku kata pelajaran. Kalau miring cerita ngoten niku Masya Allah nggih. Ngawan kadang dongane dawa bahasa Arab dawa tapi gak entuk-entuk soalnya gak yakin. Wis gak ngerti, gak yakin, dobel malian. Niku bahasane dosane doanya singkat, ngerti, yakin nggih niku angsal. Dan niki kita bisa berlatih seperti itu. Selain mempersiapkan, nggih nyuwun saestu-estu lek urusan Mekah Madinah kita saestu. Ya napa pun terserah jenengan sing pun gak ada wiritan, gak ada amalan napa kemawon dilampahi dengan yakin. Lalu yang kedua, paling tidak kita berusaha untuk menambah napa ganjaran diin. Dereng saged berangkat untuk mendapatkan pahala haji umroh ke Mekah Madinah, paling tidak mari sama-sama kita mencari ganjarannya dulu. Ya napa? Lah sakniki niki kan sedang mados ganjaran niki. Ngaji niki ganjarane seperti orang yang haji dan umroh. Jenengan isi kegiatan subuh, mantun sholat subuh, mboten keseso medal, nggih, tetep ten masjid. Napa wiritan, napa maos Quran, pokoknya mboten medal, lenggah. Terus mboten ngomongno urusan duniawi. Bahasane Kanjeng Nabi ngoten, sapa wonge sing salat subuh kemudian duduk sejenak fi musallahu, duduk di tempat salatnya. Ya, sampai matahari terbit atau waktu isyraq, kemudian sholat sunnah 2 atau 4 rakaat, kata Rasulullah, falahu ajru hajatin tamah, maka baginya pahala haji sempurna. Kalau tangleten guru kula waktu ngaos bab niki, tamah niku kali mabrur dhuwur pundi.
ya dhuwur tamah ta. Nggih. Mabrur dengan sempurna itu tingkate ya sik dhuwuran tamah, dhuwuran sempurna. Salah Kanjeng Nabi nyebutnya tamah ping 3, Pak. Nggih. Lah ya napa Gus? Kula mboten ten masjid iki, bapak-bapak seumpami kula kerinan salat piyambak teng griya, nggih pun mboten napa. Ngan mantun salat lenggah fi musallahu. Kula mboten wonten musala teng griya. Lah kan salate ten pundi? Ten dhuwure sajadah. Berarti ya lungguh di dhuwure sajadah. Maksudnya niku sampai waktu isyraq. Kalau memang ndak ada kegiatan, ndak ada kesibukan. Oh, aku kok kantor mlebune jam 7 kira-kira adus-adus jam 5:30, jam 6 sik nutut kok sik iso kok. Aku lek isuk iku biasane ngopi jam 6 mosok mati terusan lek ngopine diundur sampai jam 6 ngoten nggih. Atau mungkin bisa nyuwun, Bu, gaekno kopi, Bu. Karek nang mburi nang pawon, aku gak iso ninggal musolahu iki gak iso aku. Iki musolaku iki. Nggih ngoten. Carane ngoten. Atau mungkin dari awal nggih. Jenengan damel riyin pun siap sedaya. Tujuannya niku eman-eman ketika kita punya kesempatan tapi kita tidak bisa memanfaatkannya. Dalam bahasa haditsipun Kanjeng Nabi mungkin beberapa waktu terakhir kita sampaikan tentang jamaah ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang Quran surat Al-Munafikun, Quran surat Al-Munafikun juz 28 ayatnya 9. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Jangan sampai harta benda kalian, apapun yang dititipkan oleh Allah untuk kepada kalian, amwal, mal atau amwal jamaknya, itu nopo perkara yang dititipkan oleh Allah kepada kita, itu disebut mal. Rizki ngoten mboten, lek rizki itu harta yang kita gunakan. Kalau mal harta yang dititipkan. Ya nopo sih bingung kula, gampangane ngeten. Klambi kula, sarung kula, serban kula, sedaya niku mal kula. Tapi sing kula damel sakniki niki rizki kula. Saged nggih dipahami nggih. Ibu-ibu masak sak magicom. Ngan dahar sak pinten niki wau Bu, sak piring, berarti sak piring niku rezeki. Sing sak magicom niku mal jenengan. Milik jenengan, milik keluarga panjenengan, tapi sedaya mboten rezeki panjenengan. Rezeki jenengan namung sak piring. Piring liyane, oh rezekine garwane jenengan. Rezekinya anak-anak kita atau rezekinya siapapun. Ya. Ini ten Al-Qur'an Allah menyebutkan la tulhikum, jangan sampai melalaikanmu opo amwalukum, harta benda kalian, apapun yang kalian aku titipi, wala auladukum, dan jangan sampai anak-anak kalian melalaikanmu an dzikrillah, dari ingat kepada Allah, dari menyebut nama Allah. Nah ini Bu, mangke tujuan kita kalau kita mengharap bisa hadir di Mekah Madinah ibadah dumateng Gusti Allah nggih, saged zikir kepada Allah nggih, kita latihan mulai saat niki ten griya nggih, tasik ten Indonesia niki nggih napa nika persiapan-persiapan seperti itu. Bagaimana kita menganggap semua umat Islam, semua umat yang beriman sebagai saudara kita, persaudaraan yang umum dulu kita latih, tidak memandang remeh kepada siapapun, karena mereka itulah kelompok yang akan dibanggakan oleh Allah dan Rasul-Nya. Lajeng dalam hadits lain Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh, man ahdatsa akhun lahu fillah ahdatsallahu lahu darajatan fil jannah. Barang siapa yang ngobrol dalam artian ngapii saudara sesama Allah, ngapunten saudara saudara karena Allah, ya, persaudaraan karena Allah, maka ahdatsallahu lahu darajatan fil jannah, maka Allah akan mengangkat satu derajatnya di surga. Ngapi itu Pak nggih. Makanya monggo kita sami-sami niku lho latihan bagaimana kita membangun persaudaraan karena Allah. Walaupun kalau dilihat dari hadis niku walaupun kita mungkin tidak kenal, walaupun kita tidak dekat, kita senang dengan seseorang, jangan senang kali sinten mawon pun, terus kita berusaha untuk bisa kumpul dengan beliau. Caranya kita mengikuti ajaran beliau,
kita mengikuti perilaku beliau. Kita seneng, panjenengan seneng kula seneng kali Sayyid Ahmad bin Alwi Al-Maliki seumpami. Kula ingin ngefan kali abahe, Abu Ya Sayyid Maliki, ya Sayyid Muhammad. Saniki putrane Sayyid Ahmad. Nggih. Wah, akhirnya jenengan masang fotone seumpami. Masang foto terus opo yo ningali videone, opo yo senengane. Oh, senengane maca burda, aku tak seneng burdahan pisan. Senengane ngaji, aku tak seneng ngaji pisan. Bahasane kados ngoten niku wae. Maka kita nanti akan dipertemukan. Walaupun kita mboten nate kepanggih. Nggih. Wonten dasare wonten Quran surat Ali Imran niku. Quran surat Ali Imran. Quran surat Ali Imran ayat apa niki? Syiruna. Quran surat Ali Imran juz 4 ayatnya 170. Farihina bima atahumullahu min fadlih wa yastabsyiruna billadzina lam yalhaqu bihim min khalfihim. Poinnya di situ. Ya. Orang-orang yang nanti akan mendapatkan anugerah besar di sisi Allah sebelum ten surga. Ya, ahli kubur. Orang-orang yang sudah meninggal. Saat lagi ayat 169, wala tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Jangan kalian menyangka kalau orang-orang yang terbunuh, orang-orang yang mati di jalan Allah itu sebagai orang mati, bal ahyaun, tetapi mereka adalah orang-orang hidup inda rabbihim, di sisi Tuhannya, yurzakuna, dan mereka mendapatkan rezeki saking Gusti Allah. Kalau waktu haul Yai Yahya ten Gading sempat disinggung kalian Yai Toifur, ya. Penceramah kedua Yai Toifur niku muridnya Abu Yazid Maliki. Yai Toifur nyinggung, kula supe sinten sing diceritaken niku ada dua orang yang Mbah Mangli ndi? Magelang, ya. Mbah Mangli kepanggih sinten ngoten wedal niku. Ten Saudi mriku. Terus akrab ngobrol sae mantun niku sing setunggale. Pokok benjing lek jenengan pun sami Malang. Oh nggih ngan tanggi kali kula. Nggih. Mbah Mangli kali Mbah Sinten ngoten, Purworejo sekali. Pokoknya lewat sekitar kula ngan mampir nggih. Oh nggih. Ngoten. Akhirnya singkat cerita ketika sudah berpisah berapa tahun setelahnya pulang ke Indonesia terus lewat ten daerahipun Mbah Mangli niku wau. Ngoten niku, lho, ayo aku eling ndek kene ana wong jenenge Mbah Mangli. Ya, kenalan biyen di Mekah kono. Tak mampir sih aku. Mampir. Begitu tangleten tiyang ten pundi nggih? Daerah Mbah Mangli, daerah pundi? Oh mriko, daerah kampung mriko niku. Oh nggih. Begitu melampah di depan kampung pun wonten Mbah Mangli. Oh alhamdulillah akhirnya disambangi mbek dulur lawas ki suwe ya. Ketemu ngomong pinarak disuguhi macam-macam pun manten wareg wis anu wis. Pun nggih kula wangsul, nggih wangsul. Begitu wangsul terus cerita tentang keluargane sing setunggal supe kula sinten cerita aku ketemu di kono masyaallah ben kenalan di Mekah biyen dia kongkon mampir anu ngono ayo cekne iso sambung kabeh anak-anakku rono maneh iki ya ngomong tak kongkon rono golon di kampung sekitar kene padosi teng kampung dari Mbah Mangli kampung mriki nggih ten pundi nggene ten lebet lho ten pundi daleme lho niku wonten ngoten mboten Mbah Mangli ne lha Mbah Mangli mboten wonten. Loh, kok mboten wonten ya napa? Lah niku kuburane niku. Dados Mbah Mangli sampun sedo. Nggih. Begitu sampai akeh tenan bae, Mbah Mangli sampun sedo. Lho kapan sedo? Pun dangu sajengen tiyang kampung. Lah sing nemoni aku sapa iku mau? Aku disuguhi macem-macem lho iku mau. Lho iya pun sedo, Bapak. Niki wau ahyaun turzakun. Ya. Mereka masih hidup dan mereka mendapatkan rezeki saking Gusti Allah, persaudaraan. Kirangan ruhnya dinapakan kali Gusti Allah. Kejadian ngoten niku bukan sesuatu yang mustahil, Pak. Farihina bima atahumullahu min fadlih. Mereka bunga bahagia dengan apapun yang diberikan oleh Allah untuk mereka. Wa yastabsyiruna. Poinnya di sini. Wa yastabsyiruna dan mereka bergembira billadzina terhadap orang-orang lam yalhaqu yang tidak mereka temui min khalfihim yang datang setelah mereka. Gampanganipun. Jenengan seneng kali Mbah Hasyim Asari. Sampun ngantang lagi ngan tepang kali Mbah Hasyim mboten semerap Gus saya zamane benten lha nggih seneng temenanan seneng terus
kelakuane Mbah Hasyim Asy'ari, kebiasaannya dengan lampai. Alhamdulillah, kalau tumut ya, saya tumut ajarannya, saya mengikuti perilakunya. Insya Allah bahasane ten ayat niki Mbah Hasyim seneng kali jenengan, Pak. Nggih. Ten kuburan Mbah Hasyim seneng. Lho iku ana iku. Iki termasuk santriku iku dibuktekno. Gak cukup hanya sekedar duwe fotone tok ndek omahe. Gak cukup hanya duwe benderane tok mboten. Tapi betul-betul kelakuane nopo dijagi saestu-estu. Ya itu yang akan membahagiakan Mbah Hasyim Asy'ari. Sinten kemawon, sinten mawon pun. Berarti niki kan tidak melulu terhadap orang yang kenal sezaman satu daerah, mboten. Ayate niku, hadise niki, Pak. Karena niku dimonggo lah saestu-estu kita mencari siapa yang patut kita sukai, kita cintai di dunia niki. Kata Rasulullah, almar'u ma'aman ahab. Seseorang itu akan dikumpulkan dengan orang yang dicintai. Kata Sayyidina Anas bin Malik, aku hadis sing paling seneng hadis iki aku. Ya. Yang saya riwayatkan sing paling seneng hadis sing munine iki, almar'u ma'aman ahabba. Seseorang pasti akan dikumpulkan dengan orang yang dicintainya. Lajeng beliau sanjang, wallahi, demi Allah, wahibbu Rasulullah. Saya cinta kepada Rasulullah. Wa uhibbu Abu Bakar wa uhibbu Umar. Aku senang nang Abu Bakar, senang Umar. Dan saya berharap nanti saya dibangkitkan bersama beliau bertiga. Bener, aku urip bareng. Tapi waktu mati aku gak iso bareng. Kuburan ini kan benten, ya Anas. Tapi beliau berharap aku pingin kok dibangkitno bareng lumpuh karena saya cinta kepada beliau bertiga. Ini sebagai pelajaran kepada kita semuanya untuk mencari siapa yang patut kita cintai di dunia niki. Mugi-mugi saged dipahami. Sampun saat ini kita tutup. Menawi wonten pertanyaan monggo. Nggih. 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 Selama kita bisa menjaga batasan-batasan syar'i, lek bahasane ten hadis memang tidak dijelaskan gendernya nggih. Apakah lain jenis atau itu. Tapi kalau ada dua hal yang kemudian bertentangan, kita ambil napa bahasanipun ten sunan niku wonten hasol maksud napa. Hanya sekedar tanglet ngobrol tok. Dalamnya pundi? Oh, dalam kula Wagir. Oh, badhe ten Blitar. Nggih. Oh, nggih sampun. Menggugurkan kesunahan tok. Mboten sampai nggih takon-takon. Kenalan barang cukup hanya dengan omongan, mboten terus oh, ya namanya siapa? Lah, iki sing salaman iki bahaya. Nggih. Nggih nomor HP-ne piro? Aduh, tambah dawa niku. Dawa niku. Niku sing mboten bareng. Cukup hanya sekedar napa menggugurkan kesunahan ngoten nggih diperbolehkan pertanyaan niku diperbolehkan ngoten nggih wonten sanesipun sampun Pak Bas juga kula teng pundi kok kula bingung juga kula pelayan arep nggih pun mugi-mugi saged dipahami mugi-mugi saged diamalaken semoga amal saya para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur ilmu rezeki ingkang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.